Nèka abah kaulâ sè adhâbu kaulâ, ghu'-lagghu' rè, Cong, orèng mon apal Qur'an ana'na, eppa' bân embu'na rè bi' Allah èparèngè kalambhi, baju kebesaran. Bânnè kalambhi sè rajâ ghâllu. Baju kebesaran sè orèng laèn iri luar biasa. Mon nèka patot èsarè. Bâdâ kanca kaulâ jhughân, kèyaè è Malaysia. Pas bâdâ lakè binè atokar. Para' atellak tèghâ. Lorana ngoca', "Anapa tèghâ matellak sampèyan, Bu?" "Jhâ' nèka ra abinè polè." "Anapa abinè polè?" "Kan è kètab saè. Mon è kètab ca'èpon nè'-binè' nèka mon maghi lakèna abinè polè, ghu'-lagghu' èberri' pajung emmas bi' Allah." Pas sè binè' nyaot, "Kè, ca'na sampèyan è sowarghâ tadâ' panas, tadâ' cellep, ghâbây napa pajung, ta' osa pajung tèghâl, yâ." Burung. Mon nèka kalambhi pagghun èangghuy, ghâghâ' nèka. Nèka mon andi' ana' apal Qur'an. Coma saka'ènto, "Al-hafidh hujjatun liman lam yahfadh." Orèng apal nèka dhâddhi hojjhâ ka orèng ta' apal. Gara-gara lafat nèka, abah nèka atokar bân sèttong kèyaè almarhum jhughân è Madhurâ. Ta' tarèma polana ca'na kèyaè nèka, "Al-hafidh hujjatan liman lam yahfadh." Sabhendher sè abah kaulâ. Sè koca' hafid nèka bânnè ghun apal, Bu. Aslina ghi, hafid sè èmaksod nèka, nèka orèng sè apal 100.000 hadis. Ta' onèng neng Indonesia sè koca' hafid, huffaz nèka apal Qur'an, kalèro nèka aslina. Mon è Mekkah nèka, mon daerah Arab, hafid nèka orèng sè apal 100.000 hadis. Manabi hujjah, hujjatul Islam nèka apal seluruh hadis kecuali sakonè' karo. Dhâddhi, orèng apal nèka artèna hafadha yahfidhu, dhâri kata ajâgâ. Mon ta' paham, ta' bisa ajâgâ, ta' apal nyamana. Dhâddhi, tapè bagaimanapun juga, lè'-alè' sè la apal nèka, makè ompamana ghi' ta' paham mangkèn nèka perlu kita beri apresiasi. Karena karè Qur'an èsebbhuttaghi èpaghâmpang bi' Allah apal Qur'an. Lha, sambu' ka kaulâ bân kèyaè laèn ta' apal nèka lho, Pak. Ta' èngghi, engko' kaulâ pas tako' lambâ' gara-gara nèka, kasta kaulâ. Ana' kaulâ èpangapal ra, bhunten. Ana' kaulâ ta' èpangapal Qur'an. Èpalebur Qur'an. Mon lebur apal ghu'-lagghu'. Serius nèka kaulâ ta' ghâjâ. Sèttong rumus nèka, lebur ghâllu. Mon lebur èkaandi' kabbhi. Mon bâdâ kè'-lakè' lebur ka nè'-binè', parcajâna ka kaulâ, kaulâ nèka mantan playboy soalla. Loh, tidak ada yang lebih bisa menghargai cinta daripada playboy yang sudah bertobat itu. Karena kita tahu betapa berharganya cinta sejati itu. Makana kaulâ mangkèn nèka bânnya' ghudhâ'ân, bhunten, alhamdulillah, èparèng kowat bi' Allah. Napa? Ghâbây napa? Kaulâ bulâ andi' roma. Andi' orèng sè cocok ka kaulâ, seddheng ka kaulâ, andi' ana' polè saè, alhamdulillah. Walhamdulillah. Itu nèka sebenarnya. Mon la lebur ka orèng, fahuwa abduhu. Ètanya'aghi nè, èngghi mon lebur ka nè'-binè', ya, malè sarè nèka eppa'na sèra, katerbi'inna bilâ, èghibâ ka dhukon. Pas kemudian, napa sè èkaleburi, napa sè ta' èkaleburi, sarè kabbhi. Mon sampèyan nèka lebur dâ' Qur'an, karena napa leburra? Nèka bâdâ istilah bhâghus nè. Neng kètab Ihya Ulumuddin èdhâbuwâghi, orèng rèya mon terro tao rassana dâpa' ka pangkat atakwa ongghuwân, maka alako ibâdâ rèya orgasme. Sampèyan onèng nè'-binè' bân lakè' apolong, ta' onèng orgasme ruwet rèng bâjur kah? Sè lakè' kalowar mani nyaman, ten? Hah? Padâ bi' kassa' abhâjâng. Abhâjâng ibâdâ ka Allah pas nyaman, padâ bân orèng ajima' nyamanna, nèka pon dâpa' pangkatta. Mon sampèyan lebur ka Qur'an, mon ta' maca Qur'an kassa', ta' nyaman sara kassa'. Sing la abâ' sossa maca Qur'an, bârâs. Nèka lebur Qur'an. Saporana kaulâ ta' patè ngabâs ka'anto, karna kaulâ mangkèn ta' patè kenceng ngabâs. Anu, napa nyamana binè', kecuali binè' kaulâ. Serius nèka. Kaulâ kalau ngoca' sudah bertobat, ya bertobat. Para hadirin sadhâjâna rahimakumullah nèka. Kaulâ nè serta asis nèka, polana binè' kabbhi santrèna, copor ajâ nèka. Sènga' amanah di Allah kèra jâgâ. Serius, mondhuk nèko lakar dâri awal maènga' ka beliau, kènga' Ustad, fitnah nèka, karena lakè' binè' nèka ampèna polong. Èngghi èpèsa betul, coma lamon la orèng cèpo' sètan nèka nyarè maksiat. Ka mondhuk kanto nèka kaulâ cè' èmanna, jhâ' sampè' bâdâ pa'-napa'an. Ka masyarakat tolong jâgâ'aghi. Beliau nèka alhamdulillah bisa ngobâ bhâjur sè ta' terkenal nèka, dhâddhi bhâjur sè terkenal. Bâdâ santrè dâri Papua, jâ, pon. Bâdâ santrè dâri Riau, Sulawesi. Luar biasa nèka. Nèka paparèng dâri Allah, jâgâ nèka. Nèka bânnè karo ghun andi'in Tad Aziz nèka. Nèka andi'in orèng bhâjur kabbhi. Ghi, Bu, ghi, Pak, ghi? Bahkan andi'in Mekkasân kabbhi. Mon kaulâ, dengan tegas kaulâ katakan, semampu kaulâ insyaallah tèbâta bi' keluarga besarra nolongna dâ' Mondhuk Dirasah Al-Qur'aniyah nèka. Ta' osa mang-mang ghânèka. Karena kaulâ nèka cè' lebur orèng-orèng kadhâ beliau nèka. Dâri awal marrah napa polè mangkèn lambâ' beliau bukan siapa-siapa. Kaulâ du'aaghi. Kaulâ nolongè, kaulâ promosè kabbhi. Mon mangkèn beliau sukses, kaulâ ta' ngampong suksessa. Ghun ngampongnga bhungana saos. Nèka kaulâ. Oke, dhâddhi mon la lebur, semuanya èkaandi'. Bâdâ sèttong santrè tèbâta nyabis ka abah kaulâ almarhum. Èngghi abah la sèdhâ ghi. Kaulâ dhâddhi kèyaè mangkèn. Dhâddhi Hokage. Sè Naruto ka sè Hokage. Ma' ta' nyaman dhâddhi kèyaè, wong. Ruwet, tong-sèttong hal sè nyaman dhâri kèyaè nèka sèttong sè rassa kaulâ. Cabisân jân bânnya'. Adâ' polè, mon sè laèn tenang. La, abah nèka pernah adhâbu lambâ' kaulâ. Nèka sakèng hoso'na abah kodhu kaloppaè kaulâ. Beliau nèka kan cè' lebur ka èlmo, Bu. Terlebih nèka èlmo Qur'an. Hadis nèka èlmo Qur'an. Tafsir èlmo Qur'an. Termasuk apalagi Qur'an. La, santrè nèka sèttong arè nyabis ka abah pas mator, "Abdhina nyo'ona idin, Kèyaè. Kamma'a? Abdhina entara ka kèyaè tasawuf, noro'a thariqah." Abah nèka pas duka. Thariqana bâ'en ngajhi, Ji. Ternyata è Yaman pon saka'ènto. Habib Umar, sè laèn nèka adhâbu, thariqah nèka, mon èkèr-pèkkèr nèka bâdâ tello'. Napa? Ngajhi, amal, istiqomah atau ikhlas. Tello' nèka èssèna. Ngajhi, amal, istiqomah, ikhlas. La nèka mon sampèyan lebur dâ' ka Qur'an, tello' nèka andi', Pak. Sè la lebur nyamana. Kaulâ nèka ka binè cè' parhatèna. Alhamdulillah, ka ana' kaulâ cè' parhatèna. Anapa? Karena kaulâ lebur. Walaupun kaulâ ta' onèng napa kaulâ termasuk suami yang baik, bapak yang baik, kaulâ ta' onèng. Sè kodhuna'aghi keluarga kaulâ. Coma kaulâ yakin, barokana kaulâ lebur ka ana'na rèng-orèng, maka ana' kaulâ bi' Allah èjâgâ'aghi. Pon nèka èalamè kaulâ lambâ', ketika abah ta' bisa ngajhâr kaulâ, abah ta' ngajhâr kaulâ. Jarang. Karena abah ta' andi' bâkto èbâghi dâ' ana'na rèng laèn. Tapè kaulâ bân Allah èjâgâ'aghi, èpatopangghi bân ru-ghuru sè luar biasa hebat. Sehingga kaulâ jhughân ta' dus-nodus ka rèng seppo, insyaallah. Dhâddhi ka'dinto, Bu, tugas na'-kana' nèka dâ' remma sè lebur Qur'an. Mon lebur, apal pagghun. Mon lebur, paham pagghun. Mon lebur, èamallaghi pagghun. Sè cinta nèka butuh pembuktian. Bâ kaulâ nèka binè protes kadhâng, binè kaulâ omor 24, kaulâ 39. Kacèk jhâu, tapè bhunten, insyaallah, alhamdulillah, ghi' ta' kala. Kadhâng-kadhâng kan na'-kana' ngodâ mangkèn pagghun bâ ketemu film Korea. Kadhâng protes, "Sampèyan ma' ta' romantis kadhâ' oppa-oppa?" Apa oppa rè? Aku lè onèng oppa nèka ternyata kakak di Korea. Arapa oppa, jâ? Ya, segghut ngoca' "I love you". Bârâmpa kalè saarè? Kadhâng 10 kalè, gitu terus. Aberri' kembhâng napa, ya. Akhèrra kaulâ ngoca', "Oke. Engko' andi' kanca, kèyaè, ngoca' 'I love you' malolo, kèng binè nempa', dâ' remma." Empon tèghâl ta' osa ngoca' "I love you", ngoca' binè polè. Lah, cinta itu butuh pembuktian. Kaulâ bhender ghi' dâ' remma, bhunten. Kèng masalah nèka sèttong nèka lagi. Mon sampèyan lebur ka Qur'an, buktèyaghi. Apalagi. Marè apalagi pahamè, marè pahamè. Nèka sè palèng penting, amallaghi. Ghâmpang Qur'an nèka apalla, sè malarat pangamalla. Binè kaulâ, masyaallah, nèka mè' ahli Qur'an. Mangkèn nèka du'aaghi, Bu, teppa'na ngandung. Ana' kaulâ sè nomer duwâ' omor 6 bulân, kandungan omor 4 bulân. Lambâ' kaulâ sè nyo'on ana' ka Allah nèka kacèk 7 taon ta' lem èparèngè, kalabhuwân, kalabhuwân, sè kadhung èparèngè, pas acol-colan. Tapè kaulâ yakin, insyaallah nèka dhâddhi saèna. Kèng putrè ma' dâ' remma, kaulâ sè sennengngan. Beliau nèka kadhâng mon la teppa'na ngandung napa molè, kadhâng 3 arè sakalèyan atam Qur'an. Binè kaulâ ta' ngapallaghi Qur'an, kèng para' apalla, sakèng dhuli segghut. Kaulâ ghi' jhârâng maca Qur'an. Kadhâng bân binè co-koco, "Dâ' remma kèyaè ma' ta' maca Qur'an?" Jâwâb kaulâ, "Engko' ngatamma kitab tafsir." Kaulâ mon Qur'an lakar jhârâng maca, mon tafsir ngajhâr. Sèng pasa'an khataman tafsir. Mon Qur'an, la, nèka napa kaulâ sokoto bi' orèng nèka. Nèka jâwâbhân sè majlep nèka. Dhâddhi kaulâ onèng kadhâng sè orèng maca Qur'an kassa' luar biasa. Tafsir nèka masyaallah lebur. Jhâ' sakèng ampèyan nèka onèng indana tafsir nèka. Ampèyan ta' kèra ghânjhâghân tafsir. Lebur sara. Conto nèka. "Fala tuti'il mukadzdzibin." Bâdâ hammasin. Macem-macem kassa' bâdâ zanim. Nèka neng surat napa, Ustaz? Al-Qalam. Kaulâ bânnè kèng ta' apal, ngetes kèyaèna. Atau mungkin bâdâ sè cè' saèna maos Qur'an Al-Qalam nèka Syekh Abdul Qadir, Ustaz Abdul Qadir dari Riau. Ta' Riau, Palembang. Ta' Pekanbaru ngarang. Nèka ternyata luar biasa ayat nèka. Ayat nèka, mon ampèyan maca biasa hallafin, jhâ' atoro' orèng tokang lècèk. Jhâ' lècèkaghi, hallafin tokang sompa. Sè èna kan. Mahin. Ampèyan onèng ayat terro ka sèra nèka. Ayat nèka, mon ca'èpon tafsir, minimal lah Ibnu Katsir, sohibut tafasir, nèka adhâbu sakènto. Ayat nèka toron dâ' orèng nyama Walid bin Mughirah. Marè nèka orèng cerdas, soghi, pemuka Quraisy. Marè ngèdhing ayat nèka, jhâ' nèka orèng pènter la kan, nyarè kalemahan Qur'an terros. Nèka nènter ka embu'na. "Bu, Muhammad, Pangèranna Muhammad ngoca' engko' kalabân sanga' lafat. Engko' paham kabbhi, kecuali sèttong, zanim." Apa rèya? Zanim nèka artèna, Bu, ana' zina. Ana' akowan bânnè ana' teppa'. Mon bâ'na ta' ngabâlâ pateppa' ka engko', èbelli nèko ollèna, Bu. Ka embu'na dhibi'. Pas ngoca', "Bâ'na rèya, Cong, bânnè ana'na eppa'na. Engko' aselingkuh. Bânnè ana'na Mughirah bâ'na. Kèng polana dâ' iyâ, sè koca' Mughirah ta' kalakè'. Engko' èman ka pèssèna. Dhâddhi engko' aselingkuh bi' orèng ma'lè andi' ana', pas èako bi' eppa'na bâ'na jiyâ." Nèka orèng ta' ghenna, naraka nèka. Onèng ana'na sèra? Sayyidina Khalid bin Walid, pahlawan Islam. Bâdâ polè sè lebbiyân sèra? Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah nèka sè la lambâ' sara ka Rasulullah, akhèrra Islam, pas bhâghus Islam. Dhâddhi pahlawan perang Yarmuk. Dhâddhi, makè la ana'na bhâjing sakalèpon, mon èparèng bi' Allah nèka hidayat, wuh, dhâddhi kèyaè rajâ, Pak. Nèka hal kaulâ cè' lebur Kè Asis. Nèka bânnè pas pottrana bhâjing, ana'na sè biyasa. Tapè abâ'na mangkèn luar biasa. Salut hormat dâri kaulâ. Mon pottrana Kè Bâdâ dhâddhi kèyaè, ghâmpang ghâllu, Pak. Mon ca'èpon kitab kenapa nyangka Bajuri kassa. "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bâdâ rèng towana bhâghus, ana'na bhâghus. Biyasa. "Wa min ajabin jadat adu syauqi bil wardi." Sè kasambu' nèka mon bâdâ but-ombut, bâdâ mawar, raddhin. Nèka but-ombut kanto nèka, Pak. Bâsagina ka lao' asa, ka bârâ', ka tèmor, ghunong kabbhi. Jhâ' sakèng tadâ' pondhuk Qur'an nèka kanto, ghâjâ' petteng è langngè' ngara. Bâsagina nèka petteng kabbhi, Bu. Sèra sè pernah è kanto? Pernah ra liburan, èngghi mon ta' liburan cokop 3 arè kassa. Mon pas 3 taon kanto stres iyâ, Pak. Pondhuk Qur'an nèka ngèbâ cahaya, nèka sè koca' Nurul Jadid, cahaya baru. Atau baru cahaya. Mangkana sokkor, mondhuk kanto, yakin atèna, èngghi mon bâdâ sè ta' samporna, bâdâ sè paddhâng salana, wajar. Al-amru idza tamma bada naqsuhu. Parkara nèka mon ampon samporna, paddhâng rang-korang-rang-korangnga sadhâjâ. Mangkèn nèka kabâlâ, asllina sè bhâkal dâteng mangkèn nèka tamoy dâri Mesir. Kèng polana nyapo' corona, tako'. Rèng Mesir makè alim tako' corona. Alhamdulillah, ampèyan makè ta' alim, bângalla corona. Neng nèka la karpènterran ampèyan la kan. Kassa' tako' sè lèbât è bandara kassa'. Pola-pola taon dâteng bisa madâteng dâri Mesir. Ma'lè terbukti sè ngetes orèng Mesir. Mon kaulâ soro ngetes kanto, saporana kaulâ nolak. Karna kaulâ ta' apal Qur'an. Ta' loco mon sè ngetes, wah, pènterran sè tes, rèya ta' loco, Pak. Sè ngetes neggu' kètab, sè ètes ta' neggu' kètab. Adhu, nèka ta' saè nèka. Lè'-ghellâ' kata nèka.